Sirtou mo fer enn lapel pou zot ki bizin pans pou retourn Moris. E mo donn de trwa lexanp. Mo donn lexanp de nouvo CEO de Mauritius Telecom, ki ti pe gagn lapey boukou, boukou plis ki li pou gagne isi. Me li deside retourn Moris. Pou ena ankor enn deziem la, ki ou tande biento, ki pou nome dan labank, ki osi sort Singapour egalman. Enn zanfan, si mo pa tronpe, Roche Bois, me mo pa sir, mo bizin tcheke, me ki'nn reysi. E selman, e zot deside retourn Moris, nou bizin ankouraz ladiaspora. Nou fode pa nou les nou brain drain ale. Nou bizin, okontrer, ankouraz zot vini. Me pou zot vini, zot bizin vini dan enn pei kot zot santi, pa zis lapey, kot zot santi zot lib, kot zot santi zot kapav epanwir, e kareman enn oportinite. Fode pa enn sistem kot ou bizin konn kikenn pou gagn plas. Se sa, bann zafer la ki nou pe kase. An parlan bann nominasion, ena plizier bann obzervater politik pe dir zot desi parski pena bann zenn. Ena bann zenn, me zot pa trouve. Zot pa anvi trouve. Ena bann zenn, pena ankor zenn la. Apre, depann ki dir par zenn, hein. Nou bizin dimoun lexperyans osi. Sertenn plas, si nou pa met lexperyans, nou pou gagn problem. Nou pa la dan enn pozision pou koumans learn. Nou bizin kone deza. Par exanp, dan mo biro, mo pran bann dimoun ki ena lexperyans. Ena zenn osi. Ena lexperyans.